tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Aub Loj Leeb Channel, kuv yuav tawm tuaj hais ob peb lo lus tso rau saum huab saum cua no, xa thiab muab mus rau peb cov ua niam ua txiv, ua kwv ua tij, cov niam hlob txiv ntxawm, cov pog cov yawg uas nyob rau teb chaws Amelikas no, es pheej coj tej tub tej ntxhais mus nrhiav txiv nrhiav vauv, los yog nrhiav nyab rau tim Nplog teb. Kuv yog cov lus no xa ncaj qha mus rau tsev neeg es lawv pais qhaib Kij Tsab nkawd tus ntxhais, tus ntxhais Ntsa Iab na. Kuv yuav hais cov lus no xa ncaj qha tuaj mus rau nej cov ua niam ua txiv, thiab xa ncaj qha mus rau Ntsa Iab tus qhaib na. Es yog leej twg hnov kuv cov lus no no ces pab muab xa mus kom txog rau Ntsa Iab tus qhaib nrog rau nws tsev neeg tib si. Kuv yog ib tug Hmoob Amelikas nyob rau teb chaws Amelikas no thiab. Tsis tas li los kuv kuj mus yuav poj yuav sev kuv ub tuaj thiab. Yog li kuv thiaj li hais cov lus no xa tuaj mus rau Ntsa Iab tus qhaib thiab nws tsev neeg. Hnub npawg no yog lub 5 hlis thib 20 kis 2025, lub sij hawm thaum 1 moos 40 ib tag hmo dua yuav kaj ntug. Kuv mus hauj lwm los vaj mus tsev ces kuv hais cov lus no tso rau saum huab saum cua. Es leej twg hnov los pab xa mus rau tsev neeg kuv hais los xaus toj no tau mloog. Kuv hais rau nej cov ua niam ua txiv thiab nej tus tub es nej mus qhaib Ntsa Iab ntawd na, yog hais tias nej yuav mus nrhiav nyab rau nej tus tub mas nej yuav tau tsis txhob mus qhaib lawv tej ntxhais. Yog nej mus qhaib xwb ces lawv yuav ua li cas los tau, zoo ib yam tam sim no Ntsa Iab ntag. Nej mus qhaib cia nej los lawm, nej tseem los khiav ntaub khiav ntawv, nws twb mus tham nws hluas nraug, nws twb mus ua nws lwm yam lawm, nej tsis paub txog. Thaum nej paub ces xyov nws twb mus ua nws thaum twg los lawm. Kev mus qhaib ib tug nyab los yog ntawm ib tug ntxhais, nej yeej pom hais tias tsis yog Ntsa Iab xwb, nej yeej pom coob leej coob tus, cov es twb tsis qhaib, ua hnub ntawd yuav tib si los lawv tseem ua siab phem tau, lawv tseem mus tham hluas nraug tau, tseem mus nrog hluas nraug pw tom npab phav los yog tom hotel rau, zoo ib yam li niag pog Ntxawm Vwj na. Es ib tug tub es mus yuav nws cia na, es tseem los khiav ntaub khiav ntawv xwb na, es twb coj hluas nraug mus pw tom hotel, hluas nraug ntawd los twb yog nws tus txiv nws twb yuav lawm thiab, yog nws tus qub txiv no mas los yog nws thawj tus txiv no mas. Ces hais rau nej txhua leej txhua tus, cov ua niam ua txiv, ua niam hlob txiv ntxawm, ua pog ua yawg nyob teb chaws Amelikas no hais tias, xab mais tam sim no cov ntxhais Hmoob Nplog no tib co dag li dag xwb. Cov ua tiag tiag es tos yus tiag tiag ces tsuas yog muaj qhov leej xwb. Ho 70 percent, 80 percent ces twb cov dag li dag, ntxias yus xa nyiaj mus rau lawv siv txaus txaus, ntxias yus xa nyiaj mus pab lawv ua yam ub yam no txaus txaus ces lawv tau yam lawv xav tau lawm ces lawv ua siab phem rau yus, lawv khiav yus mus. Ces kuv hais rau nej hais tias nej yuav tsum tau ntse me ntsis, nej yuav tsum tau ua dab tsi yuav tsum tau ua twb zoo xav mam ua. Tsis txhob hais tias lawv niam lawv txiv yog ib tug YouTuber nrov nrov, es zoo ncauj zoo lus zoo phooj ywg, ces nyaj lawv tus ntxhais yuav coj zoo ib yam li lawv thiab no. Ib tsob xyoob no na, nws muaj tus ncaj los yeej muaj tus nkhaus, muaj tus lem phab xis los yeej muaj tus lem phab laug. Tej tus ncaj ncaj los tseem ua pob kab tseem noj lawm thiab na. Ces peb ua neeg nyob, txawm niam txiv yuav coj zoo npaum twg, tus cwj pwm yuav zoo npaum twg, yuav ua phooj ywg zoo npaum twg los lawv tej ntxhais tsis coj li lawv niam lawv txiv. Zoo yam Ntsa Iab na, Ntsa Iab twb tsis yog cab nkawd yug na, nkawd coj los tu xwb na, ces nkawd tsuas tu loj xwb, nkawd yeej hais tsis tau na. Thaum nws mus vwm rau hluas nraug lawm ces nej tsis nco qab txog nej tej tub tias nej tej tub qhaib lawv. Nws nrog hluas nraug mus pw npab phav los nej yeej hais tsis tau, nej yeej tsis paub txog. Ho nws tej phooj tej ywg ntxias nws muaj tej yam phem tej yam tsis zoo los nej yeej tsis paub txog. Yog li kuv hais rau nej hais tias txij no mus rau yav tom ntej, yog nej yuav mus xaiv nyab, yuav mus qhaib lawv tej ntxhais, tseg kiag txoj kev qhaib, tsis txhob qhaib lawm. Yog yuav yuav lawv ib tug ntxhais tuaj ua nej nyab tiag tiag, mus ua kiag ntaub ntawv sib yuav kom thwj thwj too, ua ntaub ntawv cog lus tib si kom raws kev raws cai. Yog hnub twg nws ntxeev siab nws ua siab phem rau yus tus tub, ces kom nws them tej nqi tshoob nqi kos rov qab los, kom nws them ib tug nqi nyab rov qab los rau yus, mas yus mam li tso tseg. Ho yog tias qhaib xwb ces nej muaj nyiaj dhau lawm xwb nej thiaj qhaib xwb. Yog tias nej yeej tsis tshua muaj nyiaj thiab nej xav kom tau ib tug nyab hlub nej tus tub tiag los yog tau ib tug nyab zoo tiag ces nej yuav tsum mus xaiv, mus txog ntua tid mam mus xaiv es tsis txhob tias pom tom YouTube ces yuav mus qhaib mus yuav. Muaj ib txhia lawv kuj yog neeg zoo mas lawv yeej coj zoo mas, txawm lawv tawm YouTube tawm Fev tawm TikTok los muaj ib txhia lawv yeej zoo, tiam sis mas muaj tsawg tsawg tus xwb. Feem ntau ces tib co dag noj dag haus xwb, tib co ntxhais lawv nyob tid ces lawv niaj hnub niaj hmo mus tham thaub kej Suav, niaj hnub niaj hmo mus nrog thaub kej Suav pw. Yam li txoj kev yog txoj yaig ces twb yaig twb puas tag lawm, tiam sis yog ib qho niag nqaij muaj nws cov kua pleev es nws tsis txawj yaig xwb, nws tsis txawj puas xwb, es ua npaum twg los tseem zoo li qub xwb. Es hais rau nej hais tias yog nej yuav mus xaiv ib tug nyab ces ua twb zoo xaiv, es xaiv tus kom yeej hlub yus tus tub tiag tiag, yeej tuaj ua tus nyab zoo tiag tiag, yeej coj zoo tiag tiag, mus noog ntiaj tog kom pes ib ncig paub tus ntxhais ntawd hais tias nws yeej coj zoo, nws yeej tsim txiaj tiag tiag mas mus yuav, thiaj li tsis nkim nej tej nyiaj, thiaj li tsis nkim nej lub dag lub zog, khiav khiav mus mus los los yuav pib nyoog, mus mus los los, thiab thiaj li tsis nkim nej tej nyiaj ua ntaub ua ntawv thiab xa mus yug nws na. Thiab nej mus qhaib tus ntxhais tid, Nej tsis txhob txawm nim xa nyiaj mus rau nws mus kawm ua xoom txawm ua zoo nkauj. Nim xa nyiaj txhua txhua hli mus yug nws kom nws tau nyiaj noj es kom nws nyob tos yus tej tub. No, tej no tsis lawj. Nej xa nyiaj mus rau lawv ces lawv tau nyiaj siv ces lawv tau nyiaj mus tham nrog mus haus npias xwb mog, mus liab phooj ywg coj nroo nroo pw thiaus tsuav ntsuag tag mas xwb mog. Nram nqaij qhuav thiaj li tau tau nej xwb os, tus tib neeg nws yeej tau tsis tau nej na. Tsis muaj nej tus tub nyob ntawd lawm, lawv yeej muaj lawv qhov chaw huam huam xav xav mus tshoob na. Ces nej tus tub nyob ib sab ntuj ces lawv tsis mus tshoob xwb. Nej tseem xa nyiaj mus rau lawv, lawv txawm tau nyiaj ces lawv haj yam tau nyiaj mus ntiav lwm tus tshoob lawv xwb. Thiab tsis tas li los nej xa nyiaj mus rau lawv ces lawv khaws khaws nej tej nyiaj tau ib pob ib thooj ces lawv ua lwm yam lauj, los yog ib yam li lawv mus qhib lab taj laj mus khoom lauj, lawv mus kawm ua zoo nkauj lauj, tej ntawd tiav tas ces lawv twb muaj ib qho a xij lawm ne. Ces lawv yeej tsis xav tuaj teb chaws Amelikas no na, thiab lawv yeej tsis xav yuav nej tej tub na. Rau qhov nej tej tub nej coj mus los twb tsis yog tias cev yag txias zoo nraug thiab ne. Cov cev yag txias zoo nraug ntawd lawv twb tsis kam mus thiab. Cov mus tid ces tib co niag tsis tshua teem kaus loos los yog tias tib co rog rog ua ua ne, yog npav ntsuab cov kwv xwb es mus txog tid ces lawv twb tsis nyiam nej na, lawv twb tsis nyiam nej tej tub na. Lawv lam tias lawv nyiam nyiam thiab mas lawv tsuas dag kom nej xa nyiaj mus rau lawv kom lawv tau nyiaj, ces kom lawv tau nyiaj txaus, lawv yuav laib mos taus tshiab, tej zaum lawv tseem yuav tau tsheb tshiab, tej zaum lawv tseem ua tau vaj tau tsev tshiab rau lawv niam lawv txiv nyob, lawv lub neej twb zoo lawm es lawv tuaj dab tsi? Nej tej tub twb tsis ntxim nyiam es lawv cas tuaj lawm? Zoo yam li Kij Txeeb lawv tus ntxhais no na, tib niam nej tej tub mas niam tsis zoo nraug rog rog, tus Hmoob los tsis txawj, mus tib ub tib no tuaj na. Rau qhov tias nej twb xa nyiaj mus pab nws kawm xoom xwm tiav tas ne, nws twb tau ib qho a xij lawm ne, es nws tsis tuaj los nws twb mus qhib tau hab, ces nws twb nrhiav tau nws noj nws haus ne, es nws cas tuaj? Thiab nej tus tub twb tsis zoo nraug thiab, lus Hmoob los twb tsis txawj thiab, ces luag cas xav tuaj lawm, luag cas xav yuav lawm? Yog tias nej txhob muaj nyiaj na, es nej txhob xa nyiaj mus yug nws txhua txhua hli na, thiab nej tsis txhob xa nyiaj mus rau nws kawm xoom xwm na, es kom nws nyob mus nkaus tos nej tus tub xwb na, es nej mus khiav ntaub ntawv xwb na, nws yeej tuaj na. Rau qhov tias nws txom nyem ne, nws tsis muaj nyiaj siv, ces nws yeej xav tuaj na. Tiam sis nej xa nyiaj txhua txhua hli mus yug nws ces nws twb muaj nyiaj siv, thiab nej tseem xa nyiaj mus rau nws kawm ua xoom xwm ces nws twb mus kawm ua zoo nkauj ua rau tes rau taw ua plaub hau tiav tas lawm ces nws twb tsis tau laj los nrog lawm na. Nws twb mus poob nej phooj ywg sab tod, twb haub ntxias nws, ces nws twb qog quav lawm ces nws thiaj li tsis xav ua nej tus tub na, nws thiaj li muab nej tus tub lawb na. Thiab nej qhaib xwb ces kev qhaib no yooj yim xwb ne. Lawv tias hnub no tsis yuav lawm es thov thim qhaib no ces lawv thim xwb mog. Muab Nplog lawv thim qhaib, lawv twb tsis poob ib pob ib thooj rau nej ne. Thim qhaib tias tsis yuav ces tas ntawd xwb ne. Qhov yog tias nej mus ua ntaub ntawv sib yuav thwb toob hauv nom tswv na, thiab nej ua ntaub ntawv cog lus tib si na, hnub twg yog nws thim tsis yuav nej tus tub los yog nws dag nej, nws tsis tuaj na, nws thim lawv nqi tshoob nqi kos rau nej, thiab thim lawv cov nyiaj nej ua ntaub ntawv rau nej. Yog tias nws tsis thim ces nej mus txog tid ces nej mus ceeb rau nom rau tswv, nej mus coj pum li mus ces, los yog coj tub ceev xwm mus ces nws yeej kawg thim xwb mog, nws yog tawv li cas ntxiv. Yog li kuv hais rau nej hais tias peb Hmoob Mes Kas peb yuav tau ntse me ntsis. Hmoob Nplog dag peb tau ntau leej ntau tus rau lawm. Peb twb saib tus no raug Hmoob Nplog dag txaus, tus pem siv mus raug Hmoob Nplog dag thiab. Tus pem dag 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 poob nyiaj tsis fij tsis tom tau peb plaub caug phav. Nej tsis zaum li, tus tod siv mus, lawv tsis muab dag thiab no na. Yog li ces peb Hmoob mas lam tuaj nyob tim Meskas no xwb peb tseem ruam ruam tas zog li. Peb ruam tuaj kawm ntawv paub me ntsis lus Meskas, paub me ntsis ntawv Meskas xwb, tab sis peb lub hlwb tseem poob nqaj Hmoob Nplog deb deb tas zog. Peb tseem ruam ruam tas zog li, peb lub siab muag muag tas zog. Lawv hais lus mos lus muag xwb ces peb ces lub siab ntsws ces qaug loo xwb. Hmoob Nplog hluas nraug, cov ntxhais tim Hmoob Nplog tiag na, hluas nraug luam tawg lug na, los lawv tseem nag tias neb tsis muaj ib tug li. Yog yus tham lawv ces yuav thawj tug xwb, yus yuav lawv los yus yuav thawj tug xwb thiab. Tiam sis mas yog yam khoom es txawj yaig twb yaig tas na, tiam sis tsis txawj yaig thiaj zoo li qub xwb na. Yog li peb Hmoob Meskas peb yuav tsum ntse tshaj no. Ua li hais ntawd, peb cov tub tim Meskas teb no na, peb coj mus na, lawv nyiam leej twg ces lawv nyiam ciaj nyiam tuag zoo yam li lawv nyiam cov Hmoob Meskas tim no na. Lawv tham tus twg ces tham tus ntawd xwb, nkaus tom tej pem teb tsis muaj ntxhais li lawm, los yog cov ntxhais tom tej pem teb yeej tsis muaj qhov khoom ntawd li lawm na. Es muaj tib tug ntawd xwb na. Peb cov tub cov ntxhais teb chaws no hlub leej twg hlub tiag tiag, hlub tus twg hlub tus ntawd xwb. Peb coj mus rau Hmoob Nplog ces lawv muab dag ntxias ces zoo yam li nej tus tub mus qhaib ntsa iab no mas. Thaum nej coj mus twb mus ua si ob niaj peb as thiv ob niaj peb hnub, yog sib nyiam los yeej paub, tsis nyiam los yeej paub. Tab sis nej tus tub ruam ruam ne, lawv tus ntxhais lawv twb tsis nyiam nej los lawv dag tias nyiam nyiam nej tus tub los nej tus tub nyiam ces nej tsis hais tias yog sib nyiam ces qhaib, qhaib cia mam ua ntaub ntawv tos. Ces txog thaum kawg ces nej raug dag xwb mos. Nej raug dag xa nyiaj mus yug nws, nej raug dag xa nyiaj mus rau nws kawm tiav, nej raug dag xa nyiaj ua ntaub ntawv tiav, nws tsis kam tuaj. Ces qhov twg los qhov nej poob, qhov twg los qhov nej swb, ces nej thiaj li rov qab chim chim siab rau nej tus kheej no mos. Paub hais tias tus ntsa iab es nej mus qhaib no na, qhov nws tsis kam yuav nej tus tub no, tsis paub tias yog phooj ywg ntxias pov, es nws fav siab nws thiaj li tsis tuaj pov, los yog hluas nraug ntxias pov, los yog Kij nkawd ib niam txiv nkawd hais tej yam lus dab tsi rau es nws thiaj pauv siab pov, los tsis paub na. Tab sis mas raws li kuv saib mas tej zaum koom ntau yog hluas nraug ntxias thiab phooj ywg sab nraud ntxias, nws thiaj fav siab. Lawv hais ub hais no hais tej yam ne tsis zoo, hais tej yam ne thuam nej tus tub tias nej tus tub zoo li no zoo li no, ces hais tej yam tsis zoo ntawm nej tus tub, ces ntsa iab thiaj li pauv siab, thiab tej zaum nws mus tham lawv hluas nraug na, ces hluas nraug coj nws pw npab phav ces ua rau nws kev hlub ces nej tus tub nyob deb ces thiaj li muab nej tus tub cuam khib nyiab, ces thiaj li xum tsis tuaj. Ces thiaj li tsis qhaib na. Ces kuv hais rau nej sawv daws, tsis hais nej tsev mus qhaib ntsa iab los yog lwm leej lwm tus tseem yuav coj tej tub mus nrhiav nyab tid, nej ua zoo saib ua zoo xyuas. Yog hais tias tsis tsim nyog los yog tsis ceem pees, nej tsis tas coj pais. Nej coj mus yuav tau lawv ib tug ntxhais tuaj los tej zaum lawv kuj dag nej ua ntaub ua ntawv rau lawv nyob tiav, ua xwm txaj tiav, ces tej zaum lawv tsis xav yuav nej tus tub ces lawv kuj yuav khiav thiab. Lawv mus hauj lwm ces lawv kuj mus pom lwm tus zoo dua nej tus tub ces lawv kuj yuav mus tham hluas nraug, lawv kuj yuav ua siab phem rau nej tej tub thiab. Ces Tsim nyog coj mus los coj, tsis nyog coj los puas chawj. Xab mais tam sim no, tas li kuv saib mas cov ntxhais Hmoob Nplog tid tsis muaj ib tug zoo ua nyab li lawm. Tsis muaj ib tug yuav zoo yuav coj tuaj nyob Meskas teb li lawm. Rau qhov tias tam sim no na, Suav nkag tuaj rau Nplog teb coob li coob, Nyab Laj los nkag tuaj lawm, neeg nkag mus ces lawv cov ntxhais liam tag li lawm. Cov haus yeeb haus tshuaj los muaj, cov haus luam yeeb fais los muaj, cov es muaj me kab niam tiav mus nrog cov thawj kej Suav nyob tsheej pab tsheej pab es lawv coj ib tug coj mus ua tas, coj los, coj tus tod mus ua, los ua npaum na. Ces cov ntxhais tid tsis muaj ib tug yuav zoo ua nyab, tsis muaj ib tug zoo ua poj niam li lawm. Ces yog nej tej tub, yog tias nej yuav coj mus tid no ces qhov uas twb zoo xaiv kom tau ib tug nyab zoo, tau ib tug ntxhais zoo, tsis txhob saib niam thiab txiv coj mus xwb. Ua li niam txiv zoo los cov ntxhais xab maim no lawv tsis zoo, lawv tsis mloog niam txiv lus lawm. Ces cia lawv nyob lawv tim no, lawv mam mus xaiv lawv, es mam mus yuav cov Hmoob Meskas tim no, es txawm tau tus zoo cas yog tus lawv xaiv, es lawv thiaj li nyiam. Thiab Hmoob Meskas los lawv paub lus paub ntawv, lawv paub tsav tsheb, ces thiaj tsis ua chaw tab kaum rau yus. Hos nej mus tos ib tug ntxhais Hmoob Nplog tuaj ces tuaj los koj tseem tau rhev khe nws mus kawm ntaub kawm ntawv, koj tseem rhev khe nws mus taj laj mus hoo maum tej ntawd, koj tseem yuav mus qhia tsheb rau nws kom nws txawj tsav tsheb, koj tseem yuav xa nws mus kawm ntaub kawm ntawv, ib puas tsav yam ua yus lub chaw lig, ua yus lub chaw lig xwb. Txog thaum kawg nws paub ntaub paub ntawv, nws paub tsav tsheb, nws nrhiav tau hauj lwm ua lawm, nws tseem ua siab phem qee rau yus tej tub thiab tseem ua siab phem rau yus ua niam ua txiv thiab. Tseg, txhob mus tos cov ntxhais tid tuaj lawm. Es peb ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom niam hlob txiv ntxawm nyob teb chaws Amelikas no, nej yuav tau xoom khuav xav thiab nej yuav tau tseg thiab. Tas li kuv saib ces tsim nyog nej tso tseg lawm, rau qhov tias cov txiv neej, cov ua niam ua txiv es cov laus los raug dag txaus. Ho nej cov ua niam ua txiv, nej coj nej cov tub mus xaiv nyab tid los raug dag txaus. Ho cov muam tsis muaj neej es lawv mus yuav txiv tid los raug dag txaus. Ces txhua tsav txhua yam yog lawv dag peb Hmoob Meskas nkaus xwb ces thov tso tseg thiab, es tsis txhob taug txoj kev no. Es cov ua niam ua txiv es lawv tos tau lawv cov poj niam tuaj thiab lawv tos tau lawv cov txiv tuaj los twb tsis paub tias yuav kav tsawg hnub tsawg hmo tsawg xyoo, tej zaum muaj ib hnub twg ntshe lawv twb yuav tau raug cuam thoob khib nyiab thiab. Ua li tom kuv hauj lwm na, tam sim no na, cov tub mos ab es cov poj nrauj lawv tos tuaj na, es lawv muab cov poj nrauj cuam thoob khib nyiab na, pawg lug na, lawv tuaj ua hauj lwm tom kuv hauj lwm na. Ho cov me niam mos ab es lawv tos lawv cov txiv tos lawv tuaj na, es tam sim no es lawv muaj ntaub ntawv nyob tas, lawv muaj ntaub ntawv thwj toob tas na, lawv muab lawv cov txiv cuam khib nyiab, lawv tuaj hauj lwm tom kuv lub chaw hauj lwm kuv ua tod pawg lug thiab. Tib co niam mos ab es muab lawv cov pov thaub laus cuam pov tseg xwb thiab. Ho tib co tub hluas, tub mos ab es lawv cov poj niam tos lawv tuaj es lawv muab lawv cov poj niam cuam thoob khib nyiab, tuaj hauj lwm tod pawg lug xwb. Tej tus paub lus Meskas twb tsis zoo, tej tus paub lus Meskas ua tab ua tauv xwb. Lawv twb muab lawv cov txiv lawv cov poj niam cuam thoob khib nyiab tag, lawv twb tuaj ua hauj lwm tod mas lawv tham hluas nraug tham hluas nkauj qhuas ntxhias xwb. Es kuv hais rau nej hais tias peb yuav tau hloov siab hloov ntsws, peb yuav tau pauv, peb yuav tau tso tseg txoj kev es mus yuav lawv tej me ntxhais tuaj tsim txom yus, ua rau yus mob siab, ua rau yus mob stroke, ua rau yus mob ko taw vwm, ua rau yus mus noj mov muaj pluas. Tseg txoj kev no peb yuav tau tso tseg. Tsis hais tos tej tub tiv tuaj tej ntxhais tiv tuaj los thov tso tseg, rau qhov tias xab mais tam sim no lawv siab phem dhau rau peb lawm, ces peb yuav tau tso tseg, yuav tos los mus tos lwm haiv neeg sav, mus tos xws li lawv cov Nplog lauj, mus tos Pob Thawj lauj, mus tos lawv cov haiv neeg, lwm yam haiv neeg mas, es kom lawv txhob muaj neeg nyob teb chaws no na, es nej tos lawv tuaj lawv thiaj nrog nej nyob. Yog nej tos lwm haiv neeg na, nej hlub lawv, lawv nrog nej nyob dua es nej tos Hmoob na. Qhov Hmoob mas lawv muaj kwv muaj tij, muaj niam hlob txiv ntxawm, muaj txheeb muaj ze nyob tim no coob coob ne. Ces nej tos tuaj ces lawv muaj chaw khiav, lawv muaj chaw poob ces lawv tos tsis nyoo nej ua ntaub ntawv tiav ces lawv thiaj khiav ne. Ho lawv tej niam hlob txiv ntxawm tej txheeb tej ze los lawv twb npaj cob lawv tus neeg khiav ntawm nej mus ne. Ces qhov no yog ib qho tsis zoo na, ib tsoom niam tsoom txiv. Es kuv yog Aub Loj Leeb, kuv los ntsib nej li no xwb, kuv los txog vaj txog tsev lawm ces kuv ntsib nej li no xwb. Es tseem kuv hais tau li cas los nej tsis txhob xav li cas na. Es leej twg hnov kuv cov lus no ces muab xa mus rau Ntsa Iab tus qhaib thiab nws tsev neeg hais tias yog yuav mus yuav nyab ces kom tsis txhob qhaib lawm, es mus ntaub ntawv thwb toob yuav raws kev raws cai, es muaj teeb meem li zaum no los thiaj li daws tau. Es yus poob nyiaj poob txiaj los yus thiaj mam tau yus cov nyiaj me ntsis rov qab los. Es kuv ntsib nej li no xwb, es mam li ntsib nej dua, nyob zoo.